Messieurs les membres du jury, cher auditoire, il faut être toujours ivre, tout est là. C'est l'unique question. Pour ne pas sentir l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules et vous penche vers la terre, il faut vous enivrer sans trêve. Mais de quoi? De vin, de poésie, de vertu? À votre guise, mais enivrez-vous. Et si quelquefois, sur les marches d'un palais, sur l'herbe verte d'un fossé ou dans la solitude morne de votre chambre, vous vous réveillez, l'ivresse déjà diminuée ou disparue, demandez au vent, à la vague, à l'étoile, à l'oiseau, à l'horloge, à tout ce qui fuit, à tout ce qui gémit, à tout ce qui roule, à tout ce qui chante, à tout ce qui parle, demandez quelle heure il est. Et le vent, la vague, l'étoile, l'oiseau, l'horloge vous répondront, il est l'heure de s'enivrer. S'enivrer pour ne pas être les esclaves martyrisés du temps, enivrez-vous. Enivrez-vous sans cesse de vin, de poésie ou de vertu à votre guise. Et oui, bien avant moi, Charles Baudelaire s'était intéressé à la question de l'ivresse et de son influence sur nos vies. Pourquoi l'ivresse? Il nous demande de se laisser aller à l'ivresse pour oublier notre vanité, notre triste condition d'homme mortel, pour ne pas, comme il dit, être les esclaves martyrisés du temps. Cette ivresse, Baudelaire la doit à des choses des plus primaires, le vin, bien sûr, divin breuvage de nos bacchanales depuis la nuit des temps, mais aussi la poésie et la vertu. Il nous invite à communier avec la nature, les astres, les objets, à se satisfaire d'un rien pour apprécier le tout. La simplicité est source d'étourdissement tellement le monde est grand et beau. Aujourd'hui, messieurs, chers auditoires, j'ai la ferme intention de vous persuader que pour apprécier la sobriété, il faut être ivre. Alors je sens d'ores et déjà les cerveaux bouillonnants de l'auditoire derrière moi qui, tout en réfléchissant au sujet au moment où je m'exprime, vont naturellement faire le rapprochement. Alors l'ivresse, c'est quand on boit un peu trop, c'est quand on n'a pas, la sobriété à l'inverse, c'est quand on n'a pas une goutte d'alcool dans le sang, donc l'ivresse c'est l'inverse de la sobriété, car quand on est tout sauf sobre. Généralement on s'en rappelle le lendemain en visionnant les photos de son téléphone. Elle vient de dire que pour apprécier la sobriété, il faut être ivre, donc à mon avis, pour en sortir un truc pareil, c'est qu'elle doit en tenir une bonne quand même. Mais non, non, je vous arrête et j'ose clamer haut et fort, il vino realitas. Bien sûr qu'il faut être ivre pour apprécier la sobriété. Déjà, parce que quand on sent qu'on a franchi le seuil de tolérance de notre corps, quand on s'aperçoit que l'on est aussi éloquent que Chewbacca et que l'on sait que le lendemain, on aura oublié une partie de la fête comme si on s'était fait flashouiller par Will Smith dans Men in Black, on aurait souhaité ne pas boire et l'on aime alors plus que jamais la sobriété. Voyez comme l'ivresse apporte de la lucidité. Ensuite, parce que l'alcool nous permet de revenir à des choses plus simples, des choses sommaires, modestes, des choses sobres. L'œil est en effet désinhibé par l'ivresse. Quand on a les synapses déconnectées, on possède une échelle d'appréciation beaucoup plus laxiste. On le sait très bien. C'est au petit matin que l'on mesure les degrés d'alcool ingérés en trop grande quantité la veille. Et oui, trivialement, bourré, on est quand même moins difficile sur le physique. On est à mon sens excusable. C'est vrai que nous, pauvres naïfs que nous sommes, on se fait avoir par les lumières de boîtes de nuit qui sont assez trompeuses. C'est ainsi qu'on croit danser un collet serré endiablé avec Hugh Grant, mais le lendemain, on se réveille aux côtés de Mr. Bean. Ah, le charme à l'anglaise! Comme quoi, on n'est pas vraiment tous égaux. Et oui, malheureusement, l'ivresse s'avère être dans ce cas-là la voie d'accès royal au réel. Mais quand on est bourré, aviné, beurré, cuit, éméché, gai, grippa, fête, chasse, blindé, roussin, bituré, noir, plein, mûr, pompette, on s'enivre de la simplicité de la vie. On rit de tout, avec n'importe qui,
Alors, au risque de vous saouler, je m'adresse à tous les jeunes de l'auditoire pour réitérer mon propos. Il faut boire jusqu'à l'ivresse sa jeunesse, car tous les instants de nos 20 ans nous sont comptés. C'est un autre Charles Aznavour, cette fois, qui l'a chanté. Mais je souhaiterais désormais quitter cet état d'ébriété pour me laisser aller à une autre forme d'enivrement, celui des sentiments. N'avez-vous jamais été amoureux? N'avez-vous jamais senti votre tête tourner au regard de l'être cher? Si, c'est que vous étiez ivre d'amour. Ne vous est-il jamais arrivé de vous sentir plus fort, de vous sentir d'un courage inébranlable? Oui, c'est que vous étiez ivre de pouvoir. Vous permettant de regagner l'essentiel, l'ivresse agit comme une intensification de la vie. À l'instar du sel ou du beurre, elle est un exhausteur de goût. Elle rend les choses plus savoureuses, plus exquises. Quand on est amoureux, les yeux embués et le cœur emballé, c'est bien connu, la vie est plus belle. On apprécie de nouveau la simplicité à laquelle nous nous étions tant habitués, lassés. Une tasse de chocolat chaud dans un canapé au coin du feu, une balade en forêt, écouter son disque préféré. Le luxe n'a pas lieu d'être dans l'ivresse, ou du moins il perd de son unicité. C'est alors la pureté qui nous rend riches. Alors que l'on prend souvent ses désirs pour la réalité, l'ivresse fait que c'est la réalité qui devient notre propre désir. Tout ce qui vous entoure, dans le plus modeste appareil qu'il soit, devient désirable. Ô combien on savoure ce doux enchantement qui permet de retrouver la vie. Car finalement, il est si triste de penser que la sobriété est inconsciente d'elle-même. L'homme à jeun d'alcool ou vide de sentiments n'a pas conscience de son état de sobriété, il ne se dit pas « aujourd'hui je suis sobre ». Alors il erre, il croit que son bonheur est ailleurs et part à la quête d'un Graal qui, comme le veut la légende, n'est qu'un vain songe. À l'inverse, c'est l'ivresse qui nous ramène de pied ferme à la réalité. C'est l'alcool qui nous fait apprécier ce que l'on possède, qui délie les langues, qui délie les esprits. Un homme ivre, c'est nécessairement qu'il est ivre. Et alors qu'on pourrait en douter, en étant en proie à un état second, l'homme revient à sa nature première et savoure le moment présent. Les formes d'ivresse sont donc diverses et multiples. L'alcool, comme nous l'avons vu, mais l'amour aussi, l'amitié, le pouvoir, les arts en tout genre. Mais ce qui est commun à chacune d'elles, c'est la passion. Une passion qui étourdit chacun de nos muscles, qui charme nos pensées et envoûte nos esprits. C'est cette même passion que l'on voit à l'œuvre chez Jean-Baptiste Grenouille, anti-héros du roman Le Parfum de Patrick Süskind. Cette passion des femmes, s'emparant de lui, qui le pousse à les tuer, au fin d'en extraire l'essence la plus pure. Et de cette essence, il en crée un parfum. Ce même parfum qui, une fois évaporé en grande quantité dans les airs, ramène l'homme à ses démons les plus primaires, le plaisir de la chair. Car une seule goutte de ce parfum est inoffensive, et il demeure alors semblable à n'importe quelle autre fragrance. C'est bien l'excès qui est la cause de l'ivresse. L'ivresse n'existe que parce qu'elle est démesurée. Prenez maintenant conscience que l'ivresse n'est qu'un état momentané, un timide rayon de soleil perdu dans une pluie torrentielle. L'ivresse ne dure pas toujours. L'ivresse est éphémère. Le monde n'est alors pas constamment à portée de main. Et si les conséquences de l'ivresse peuvent vous donner la nausée, vous rendre malade, vous faire mal à la tête ou au cœur, si les lendemains sont difficiles, tout comme Baudelaire, je vous demande de vous enivrer. Enivrez-vous de quelque manière que ce soit, car peu importe le flacon pourvu qu'on ait l'ivresse. Pour finir, je suis convaincue que si Stéphane Hessel avait pu être présent aujourd'hui, s'il avait pris place parmi vous,
il se serait levé tel un seul homme et aurait crié « Imbibez-vous ! Imbibez-vous de Bourbon, de confiance, de courage, d'amour, de baisers, mais de grâce. Imbibez-vous. » Merci de votre attention. Nous écoutons maintenant François Lamar. Nous écoutons, monsieur. Messieurs les membres du jury, cher auditoire, le sujet qu'aujourd'hui on demande que l'on traite ne peut, c'est évident, que monter à la tête. Faudrait-il qu'on soit ivre pour ensuite apprécier l'ennui sempiternel de la sobriété? Mon propos par sa forme pourra sembler peu clair, mais pour traiter d'alcool, il faut parler en vers. La forme, parlons-en. Ce sujet n'est pas franc. Quelle idée de servir cette thèse en deux temps, parler d'ivresse, d'accord, mais après qu'on nous mette le mot sobriété, ça n'est pas très honnête. On ne peut délaisser, lorsqu'on y a goûté, la douceur de l'ivresse pour la sobriété. D'abord, qu'est-ce que l'ivresse? Que signifie être ivre? C'est troubler corps, esprit, tout ce qui peut s'en suivre par l'ingestion massive d'alcool, principalement. On se répand en rire ou en apitoiement. Le plus gentil des êtres en devient affamant, l'agressif est bridé par un geste trop lent. C'est une société qui tout d'un coup s'inverse, où les raisonnements vivent moins vieux qu'une averse. L'athée le plus complet en devient prosélyte, et l'étudiant en droit fait partie des élites. C'est l'heure où les idiots deviennent philosophes, les footballeurs poètes, les illettrés et des profs. C'est l'heure où le ruiné se fout de la faillite, l'heure où la ménagère oublie sa cellulite. La poésie prend là une toute autre apparence. On rédige les sujets du concours d'éloquence. Mais attention, l'ivresse n'est pas l'ivrognerie. C'est sérieux, ça n'est pas pour n'importe qui. Être ivre avec classe, là est la difficulté. Le fait d'être homme sobre, c'est la facilité, on en voit tous les jours, ce n'est pas original. Ça en devient vulgaire à force d'être banal. Ceci trouve exception lorsqu'il s'agit de filles. L'homme considère avoir, alors qu'il s'émoustille sous l'effet d'un bon vin, un tantinet de charme. Allez savoir pourquoi, ça ne vaut pas pour les femmes. L'homme, dans son arrogance, a ce côté macho qui veut que le beau sexe soit cantonné à l'eau. La femme qui s'enivre descend du piédestal où les hommes pourtant ne l'avaient pas placée. Mais voilà qu'en buvant, elle se laisse enlacer, oubliant de l'amour tout le cérémonial, elle s'offre, sans y songer, à l'appétit bestial d'un homme sobre au point d'en être déloyal. L'ivresse, il connaît bien, et n'en aime que mieux son état dégrisé. Il contrôle ses yeux, son esprit et ses mains, il dit des mots pervers à mesure qu'il remplit consciencieusement le verre de la proie qu'il convoite. Il sourit comme un fauve, car il sait que l'alcool finira dans l'alcool. D'être si souvent saoul, il sait comment s'y prendre pour pouvoir, étant sobre, séduire sans être tendre. Dans un état second, la femme va céder à un homme en état de plus en plus premier. Dans cette situation, j'admets la positive. L'ivresse de la femme la rend moins combative et l'homme dessoulé peut en tirer parti. Mais il faut l'avouer, ça n'est pas très joli. Il me faut vous parler maintenant de culture. L'ivresse est essentielle à la littérature. Qu'aurait écrit Baudelaire, Fitzgerald, Hemingway en dédaignant l'ivresse pour la sobriété? Que ces trois-là sortissent de l'empire alcoolique et leur œuvre en aurait été bien pathétique. Bien sûr, je ne me mets pas au niveau de Baudelaire. Mais lorsque j'écrivais hier, devant mon verre, je me disais en moi que l'ivresse est enfin, sinon l'inspiration, l'essence de l'écrivain. L'écrivain qui décuve ne vaut plus rien, voyons. Rimbaud sans psychotrope n'est qu'un écrivaillon. Non, vraiment, je le martèle, on ne peut apprécier pour soi comme pour les autres la sobriété. La France, quand elle est sobre, dédaigne son passé.
elle adopte l'anglais, reniant le français. Ivre, on parle du cœur. Alors, seul, il s'exprime. Oui, pour la poésie, on plonge dans cet abîme. Mais lorsque l'on s'éveille, on revient au travail. Du juriste, on reprend le funeste attirail. Et, passant les frontières, on pratique l'anglais. Quand l'ivresse est tombée, s'en va la langue des arts et débarque d'outre-Manche ce dialecte barbare. Cette sobriété, messieurs, je vous la laisse. Je préfère, et de loin, ma chère et tendre ivresse qui me fait substituer à l'anglais le français. Et nos hommes politiques, faut-il les oublier? Sans ivresse, comment pourraient-ils diriger? Comme le disait Shaw, l'alcool est nécessaire. Ils permettent à l'ensemble des parlementaires d'adopter à minuit des lois pour leur pays qu'un homme sobre n'aurait pu écrire à midi. L'ivresse, bien souvent, vole à notre secours. Et, s'il n'y avait l'alcool, Carlos chanterait toujours. BHL et Onfray, Zemmour ou Polony n'eussent pas, en étant ivres, dit autant d'idioties. Et même les curés, qui sont hommes de foi, savent que le vin d'ici vaut mieux que l'au-delà. On a, par trop souvent, dénigré cette ivresse. Certes, elle révèle parfois quelques petites faiblesses. Mais il faut être honnête, ça n'est pas bien méchant. J'entends trop souvent dire que l'alcool au volant constitue un danger. Dire cela, c'est mentir. Messieurs, c'est la voiture qu'il faudrait interdire. Et j'en tiens pour preuve ce constat implacable, relevant, vous verrez, d'une logique impeccable. Dans un fauteuil roulant, sans phare et sans klaxon, même un poivreau fini ne tuerait plus personne. Vous voyez le mouvement. Et il faut l'avouer, que serait un repas sans un veau romani? Sobre sans aucun doute, mais surtout sans saveur. Un bon vivant se doit d'être excellent buveur. L'ivresse, cependant, ça n'est pas que cela. C'est déjà fort plaisant. Mais ça va au-delà. Mesdames et messieurs, l'ivresse, c'est la passion. C'est l'euphorie, un sentiment, une émotion, c'est, sans être futile, retomber en enfance, car vous savez qu'on peut s'enivrer d'insouciance. Cet enivrement-là aussi est salutaire. Il nous fait oublier les nus propriétaires, il nous fait croire, seulement l'espace d'un instant, que travailler, ça n'est pas vraiment important. Qu'on pourrait encore jouer, brailler impunément, sans devoir traiter de contrat de cautionnement. Enivrez-vous, rêvez, et demain c'est en chantant que vous irez au TD de M. Chantemine. Mais cette ivresse, hélas, se doit d'être modeste. On ne peut l'arborer de façon manifeste, car elle permet aussi aux misanthropes fragiles de vivre sans broncher parmi les imbéciles. Elle seule est la clé pour pouvoir supporter les mauvais tours de la sentimentalité. Les meurtres, les tueries, on les doit à des gens qui eurent la bêtise de vivre sobrement. Mais je vous vois venir. Vous croyez que j'oublie qu'il est possible d'être saoulé par son ennui, ou ivre de douleur, embrumé de paresse. Mais on ressent, au moins, jamais telle richesse ne pourrait se trouver dans la sobriété, qui reste, quoi qu'il arrive, avare d'intensité. Alors, je vous le demande, à vous qui maîtrisez, je le vois sur vos têtes, l'art de bien s'enivrer. Pourriez-vous apprécier, sans y être obligé, après toutes ces joies, l'abstinence forcée? Vous vous dirigeriez gaiement et plein d'entrain vers la sobriété sans y être contraint? Et pourrait-on trouver, après avoir rêvé, tout ivre d'un bonheur pour un temps retrouvé, pire cauchemar que celui de s'être réveillé? Tous ces instants chéris, il faudrait balayer. Il y a une minute encore, on était bien. Des ennuis quotidiens, il ne restait plus rien, comme si on avait tété le jus d'octobre. Mais tout ça, c'est fini. On est de nouveau sobre.
Être ivre ne permet en aucun cas d'aimer l'état où l'on n'est pas absolument grisé. Car la sublime ivresse est suffisante seule. Il ne faut se faire sobre que sous le linceul. Là, il me faut conclure mon discours éthylique. Et je vous citerai comme dernier viatique un mot de DSK, parodie en Baudelaire. Et pour cela, messieurs, j'abandonne mes vers. Rien n'égale la joie de boire, sauf peut-être celle d'être bu. Je vous remercie.